Eshwabeni anesihlanu. Uthi lo mprofeti Donbuyisele. Okube kuye kwathiwa kwadliwa singephi. Thanjwe latha ngolo hlobo. Ndiyajoyina. Azibale visi. Kuba usihlalo kumsemva kwexesha lokubuya ekuthinjweni. Ngexesha lokuzaliseka kwengoma echazwa ngumprofeti uIsaya ethi ngaloo mini kovunywa lengoma kwaJuda ethi uyinqaba umzi wethu thina nisindongazo ngqameko sibethu sindiswa kuthe vula namasango lungena uhlango olunobulungisa olugcina ukuthembeka. Umprofeti apha into ayilungisayo kokuqala bamkhonza uThixo ngamaqhinga ngoba into ezininzi ziyazalahleka ngexesha lokubuya kwabe kuthinjweni nendlela yonqulo yalahleka. Into abayenzayo bayamona uThixo benethemba lento yoba inhlanti zabo zigcwele baza kwenza idini enyukayo. Bathi mhlawumbi umntu akumele monile uThixo akazule ingubo ahlale ethuthwini unqanda loo nto uthi mayingabi izingubo azilale inhliziyo liguqukele kuYehova ukuze le nto yenzeke yoba uThixo anibuyisele okunilahlekeleyo azilale ingubo.